Assalamualaikum Sobat Kemon, gua Ube. Gua bakal ngebahas buah-buahan apa aja nih yang bisa menjaga daya tahan tubuh kita. Kita memasuki musim penghujan ya. Kalau kita nggak bisa menjaga daya tahan tubuh kita gampang terserang penyakit. Berikut gue mau ngasih tips makanan-makanan yang sehat. Salah satunya adalah buah-buahan. Kenapa gue bakal ngebahas buah-buahan? Karena kita tahu buah-buahan adalah salah satu makanan yang mengandung kaya akan vitamin dan gizi. Apalagi kita masuk musim penghujan seperti ini. Kalau kita tidak bisa menjaga daya tahan tubuh kita gampang dong kena penyakit. Nih, biasanya nih penyakit-penyakit yang sering datang di musim hujan tuh seperti yang gue tahu, diare, muntaber, flu, demam, mules. Udah sering banget itu pernah gue lewatin. Tapi tenang aja, gue bakal ngasih tips-tipsnya nih Sobat Kemon. Berikut artikel dari Indian Times mengenai buah-buah apa aja sih kira-kira yang bisa menjaga daya tahan tubuh kita selama musim penghujan ini. Yuk, mari gue bahas. Yang pertama nih ada pepaya nih. Pepaya itu sangat baik dikonsumsi secara rutin Sobat Kemon. Buah yang berwarna oranye ini mengandung vitamin C yang sangat tinggi loh. Sehingga bisa ngebantu lo di musim penghujan ini untuk meningkatkan daya tahan tubuh lo biar tidak gampang terkena penyakit. Buah ini juga murah loh Sobat Kemon, gampang banget ditemuin. Iya gak sih? Buah ini juga gak mengenal musim gitu loh, gampang banget di pinggir jalan dimana aja dapat gitu. Sekarang yang kedua nih, kira-kira ada buah yang paling enak. Ini juga gue suka sih sama buah ini, yaitu buah pisang. Siapa sih nggak suka pisang ya kan? Nih kuning-kuning, tebel, enak banget, manis. Pisang juga banyak loh jenisnya. Ada pisang Cavendish, pisang raja, pisang ratu, enggak. Enggak ada. Pisang kepok, pisang susu, dan pisang sunbread. Sunbread itu ya? Itu logo. Logo ya salah, bukan. Ya, pisang ini mengandung vitamin A, B6, dan C. Untuk menjaga daya tahan tubuh kamu nih sobat-sobat Kemon. Dengan adanya vitamin C, tau gak sih kita tuh bisa produksi sel darah putih kita tuh menjadi lebih lancar gitu. Dengan begitu sistem kekebalan tubuh kita juga bakal semakin kuat untuk menjaga dari berbagai penyakit. Yang ketiga nih ada apel. Sama seperti pisang ya, buah bulat ini nggak cuma ada satu jenis loh sobat Kemon, ada macam-macam ya. Ada apel Fuji, apel Granny Smith, apel mana lagi apel mana lagi ada ini, apel mana lagi, apel Washington, apel Royal Gala, dan apel Golden Delicious. Kandungan antioksidan di dalamnya mampu menangkal radikal bebas. Bebas kaku banget, bebas. Kan? Selain itu juga dapat memperkuat sistem imunitas kita loh, supaya kita tuh tidak mudah sakit gitu. Dengan begitu kamu bisa terhindar dari berbagai penyakit seperti flu, radang tenggorokan selama musim penghujan. Yang keempat itu ada buah pir. Buah pir ini juga sangat baik loh dikonsumsi di musim penghujan ini. Pasalnya setiap 100 gram buah pir mengandung 4,3 mg vitamin C, sehingga bisa meningkatkan kekebalan tubuh kalian semua. Terdapat pula antioksidan untuk membantu melawan berbagai penyakit. No jokes. Yang kelima itu ada buah leci ya. Buah leci, kalau lo rutin mengonsumsi buah yang asam ini, buah ini tuh memiliki dampak yang begitu positif ya bagi tubuh. Karena dia mampu melawan infeksi-infeksi sehingga daya tahan tubuh kita tetap fit. Begitu juga buah ini bisa mencegah radikal bebas yang berbahaya ketika musim penghujan. Yuk, lanjut lagi. Ya, yang keenam ada buah yang nggak asing banget di telinga kita. Itu buah yang biasanya kalau dipanggil jeruk, kok makan jeruk ya pasti dan gue habis dah. Buah oranye ini menjadi salah satu sumber vitamin C. Daya tahan dan sistem imun pada tubuh menjadi lebih kuat kalau kita sering mengonsumsi ini. Namun jangan mengonsumsi secara berlebihan Sobat Kemon, karena serat yang berlebih bisa menyebabkan diare dan mual. Ini nggak bagus nih. Jadi makan buah ini rutin dan secukupnya aja Sobat Kemon. Yang ketujuh ada buah semangka. Semangat kakak. Buah segar ini bisa dinikmati tanpa mengenal musim ya. Kandungan mineral dan vitaminnya yang begitu tinggi. Terdapat juga pula pilkopen yang bisa mencegah terjangkitnya penyakit dan infeksi dalam tubuh kita. Selain itu zat glutathione
zat glutathione. Apalah itu. Dalam semakan ini bisa merusak sistem imun kita loh. Gimana Sobat Kemon? Buah-buahnya udah cukup informatif belum untuk menjaga daya tahan tubuh kita semua nih? Ya gimana nih Sobat Kemon? Udah cukup informatif belum dari informasi yang gue kasih? Nah, semoga sih kita bisa ngejaga daya tahan tubuh kita ya. Semoga kita tetap sehat di musim hujan ini ya. Oke lah, gue akhirin. Gue OB. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.